Evans o'r Eglwys Newydd o Caerdydd. Y gleision neu'r adar gleision? Gleision. Canolfan Dewi Sant neu'r arcades? Yr arcades? Lle gorau i gael eiliad o lynyddoedd? Llyfrgell? Castell Caerdydd neu Castell Coch? Castell Caerdydd. Clwb Ifor neu Clwb y Duc? Clwb Ifor. Lle gorau i cael paned? Bac y caffe shop. Y beic neu bws? Bws. Ydych chi'n gwybod enw'ch cymydog? Ydw, Lisa a Matt. Y Senedd neu'r Stadiwm? Y stadiwm. Y gig neu cyngerdd diwetha eithaf chi i ddod? Gig. Parc Biwt neu Parc y Raff? Parc Biwt. Eich hoff anifail o fi ar wal ei anifeiliaid y castell? Yr Antida. Charlotte Church neu Shirley Bassey? Charlotte Church. Taxi neu traed? Traed. Peint y SA neu peint y Guinness? Peint a SA. Y bai neu canol y ddinas? Canol y ddinas.